Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tangdanan ka man nga agaramit iti fish pan, kwarog. Anya? Napanunod ko, anasaysaya at antikasta, ngam ti agaramat ak iti drum. Ay kato na. Kaano ngayon nga irugay na nakwanang? Into na dawayam Sige. Mayata. Agyaman ak no kasta, ay di ka agdanag, ikan ka iti husto at ang danmaw. Anya nga tano agtaraken tamot iti tilapia, banhang. Pagtarak nan ta kumamot ngay. Mabalin mo ti agaramat iti drum. Sa bagay, ang mayat nga taday ta. Mayat ipadas ta tapno makitam. Sige, sikati makaamaw. Mabit lang ta mangilasin iti taraknen ta. Kakaiso na alibre nga ited da. No dumakkel dan to iti unag ti drum. Di adan to si dain ta. Husto ka, intay. Ay, Maray, nalpas gaya man ti impatrabahom kini kwarog a fish pan. Ay wan, marituyang. At dapat kit din imbolos ko at tilapia Naimbag ka pa'y at dan fish pan mo. Ay kat agaramid kayo matakan ni Badong Maw. Naimbag pa'y numaanusan ni Badong ti agaramid iti fish pan. No kayat yo ti agsida iti tilapia. Di agaramid kayo mat iti fish pan yaw. Awan lat amukaw marikwanang. Nangina ti presyo ti lamos ita, marituyang. Wun nga raw, Maray. Anya ko na. At the fish pan ni kagawad ko na. Wan, adda iti asidig ti waig. Saan unay nga adayo iti balay na. Kasta ka day. Ay inaktumang magkitaan. Anya nga tano padasan tamot ti agtaraken iti tilapia. Anya? Saan aya nga adday padpadawat ni Kapitan Alibray a matarakan? Pudno nga da ang masadutak, Mike. Talaga napuklan ka asadot, badawng. No adda kwarta am gumatang kalangay. Isupay day ta pagrigrigatam. Anya? Nagadumagay ang matilapia. Timbulos dito ni Marikwanang. Kwarab. Wang tatabataong. Pakpakanin na dagita iti feeds. Aya. Mabit dagita dumakal. Naimbag pa ni Marikwanang. Tadapispan na dito. Nasayat nga raw ta napanunot na ti agpispand. Kitsi ka ngay, Mike. Ada ka di mo't pispan mo. Ay, awan. Jakmet masangaw ti agaramay. Ngingay pari inting nga ta. Ay, jak amo tatabataw. Manumot na bulan ng tinapalabas, banhang. Anya ti kayat mo asawan? Ikaman kita anti drum. Mamangan no mabali ng dagiti tilapia. Adamot kit din nakitak Dadakkel damutan. No kasta. Ingkaalaan. Tapno sidaan ta. Kasla babasit pa'y lagayam dagiti daduma. Sapay makasid sida akon iti tilapia. No kayat mo, sikan ati mapanagala. Unman! Sugak apari ba daw? Naimas nga mintay sindami ka ni banang tilapia. Anya? Nangalaan nyo ngayon mo't iti tilapia pare. Ikit, ijay drum Drum? Impupukyo ti tilapia ijay drum? Una, nya kumangay. Wais ka mo't Mabalin gayam ti kasta pare. Diskarte lang pare. Tapno ada sidaan. Anya day taba daw. Agprito ak mamut iti tilapia nga sidain ta. Nagadumot at tilapia dagitan. Nangalaam nga Napangubinan ni Itan ijay pispan ni Marikwanang. Anya? Awan kasi iti madiskartimot na tao
Tapno makasidamot iti lamay. Ay nagloko ka mutin ba daw? Agsida ka, iti tinakaw. Ay agulimag ka man. No di mo kaya di saan laeng. Talaga jak kaya, gaputa tinakaw mo dayta. Madlaw ko. Kat kaslabi masit mat dagiti taraken ko at tilapia. Anya? Tunggal mapanak agpakan. Madlaw ko ang makurkurangan ti bilang da. Nay, apay nga eh. Mapan mo man kit di i-drain ti danom je fish pond. Ha? Di kagdanag. No ada maalam, ikan kantumot iti sidaong. Ay, kit na, kagawad. Kaya't ko lang unay. Ay, awan nga min oras ko. Iso asikan ti ibaon ko. Parigla daw. Tilapia ko naman. Dagito'y lang tinala ka tilapia, kagawad ko anang. Ah, nagitalaang. At damot dagiti babasait, ang mo siyempre, jakon inalay da ah. Un alangan mo't nga alaong pailaong kat babasit da. Panagkunak. At damang taktakaw ka dagiti tilapyam. Un anya. Sino nga ta? Pakikit-kitam tuman ko arog. Una, nagrunda kami. Kita tao. Igagarak to ti lumabas iti pispan mo. Kumuwarak to yan. Sa dino ti papanam, Nakagban ni iti pispan ni Marikwana. naa, agar aramid ka ako nakbadong. Saan ka mapan? Anya? Babasi mo laang ti adda ijay, tainalan ni Kwarog. Uray babasay no maiprito iti mantika na imaslat ka. Anya? Umayak man dumawat iti tilapyayaw no adda, kapitan. Anya? Ay, awanan ti uray may sa tilapia je fish pan kaw. Naapay gay? Day tatipod no, iso nga umayak mangalakan ka iti taraknak. Ay. Awan serbina ti fish pan no awan kargana at tilapia. Di kagda naktay kang kay iti libre at tarak na. Ay, agyaman na, kapitan. Masapol ang matilew ti agtatakaw. Win, bilinak dagiti tanong. Ay da. Naa, Naimas gayam ti babasit at tilapia to yan. Lalo no krispe. agulimag ka. Ah. Di ka lamabaeng. Anya? Iday dayaw mo pa'y lang deta tinakaw mo asid-sidam. Ay, nadamag kaw. Kahit adamanin imbulos ni kagawad kwa ng ijay. Ina. Bibiyang mo kumangay no addaman ng imbulos na iti fish pan na. Ay, kahit adan tumanan ti mapan ko ban ni Itan ah. Ag mauyong ka ka din at talaga ba daong Nagtatan dito asidig tiwaig nga ayan ti pispan, ang kay. Ay, Kwarog. Ay, agtugaw tapay. Iti puon ti kaya ka agpaliing ta. Anya day jay? Ah. Alalyan samot ang kay. Anya nga alalya. Tao day ta. Agulimag ka. Anya nga ti aramidon ta ang kay. Tao nga agpasok. Ti flashlight mo, Kwarog. Irwar mo. Sige. Silawak akas type. Sino ti? Na! Tata ba daw? Na kayo gayam day ta. Ay, salbag ka pare ba dong? Ay, si kagayam ti agtaktakaw iti tilapia ni kagawad ko anak. Ay, kwa pare. Yay. Di ka lama siya iti may sa ababay nga. Adapis pa na. Ha? Yun nga raw. Umay mukit din bamban ni itandag iti tilapia di tawi. Naghilig na iti tilapia nga. Ay, irwar mo ti cellphone mo, Kwarog. Unang kay. Mabit lang, takautak iti bulsa ti pantalon ka. Alaam iti ladawan. Ti naramid ni pare ba dong? Anya? Ay, kwa. Igim na day ta bandiit na ne. Sige. Agbandiit ka pare ba dong? Ay na, saan mo ito na? Saan mo ito na kasta pare? Ay, agtungpal ka no. Di mo kaya't aban ni itak day talapayag mo. Ay, unay kamutan ka ba daw? Ay, maray. Agyaman ka, ta saan nakalalaki. Ha!
Bugbogan ka kumakat. Ay, saan kumamit na, maray? Maasi kamot Saan kan tupay anasyan kanyak? Taktakawan nak. Ay, sorry, maray. Sorry talaga. Ha? Agtal na ka man? Si Kati adda basol na, nariwawa ka pa'y. Apay, naungit gayam, timay sa abaa. Kaya't mau, taidarom ka, ah? Pagmultaan ka itidakkan. Ay, saan Uray agparinto mga iti sa angong maray. Anya? Wain, maray. Unay kan. Pakawanan nakla ko man Ha? Ay, loko talaga dayjay apari badong. Anya nga iti kuna ni Marikwa ng kankwana. Kino kuna na nga idarom na tapagmultaan na. Anya? Angem kuna na mait. Bagbagaan mi pay kano ni pari badong. Win tanu ulitin na pa'y. Pagmultaan yun. Ay, bareng mabagbagaan ti loko. Kapanan, Sumuro ta kadagiti gagayim ko amapan agpasyar ijay parke. anya? Kastoy lang nga rodin din na pagtengkaw. Nga mapan ka pa lang agpasyarmay. Anya? Ay, sinalbag ka kay di mga asawa. Naa. Tulungan na kumamit din na iti parikot ko. Ay, di nakman iramraman iti dayta. Anya? Idi pay lang ay bagbagakan ka. Dakas dagtakaw. Oh, anya ngay ita. Kapanan nyo ka day, nanatuyang. Mapanak man pa'y agpalpaliwa ijay parkay kwarog. Nasakit ti ulok ita. Intun bigatan nga umay dabagbagan ni tata ba daw. Anya? Iso adi kay kumapumampanaw intun bigat. Masapol nga da kayo may. Ayun, ti kagdanag sa anak to arumwar. Nagasatan ni tata ba daw. Tanagsuray. Sa nagparintumay kat pinakawan ni kagawad kwa nang. Ha? Nimbaglaan nga nata nagparintumay. Tapno di da pagmultaay. Umapalak lang amay. Tauray bumakitin ni Marikwanang kit adalat tapispan na pare. Naa. Aging gaan na panunot ka. Ama pa nagbaniit ka nagiti tilapia. Ay, madi nga minti kasta pare. Di kan tumot agaramid iti bukod yo apispan. Pare. Dayta ti kunada adakes nga apal. Ha? Ti rumbeng ko mga aramida no umapal ka ket kastoy. Kastoy, Anya kay pare? agaramid ka iti pispan mo. Tapno tuladem mait anasaya at ti aramid ti daduma. Di ka mang dadadalo no agbambanhit iti tilapia di ka. Ay, amin nagkabasol ko pare. Kit ikarek, agbalbaliw akaw nita. Naggasat ka. Ta kunan ni kagawad mabagbagaan ka lang. Pakawanan na kumamaray. Sige, pakawanan ka ita, kabadong. Ngam no ulit tupay, ay todas mon kanyak. Ay, wun maray. Kitagyaman tanapakawan nak. Ipagpagapok kan ni Marituyang. Isuan na pakawan ka. Ay nadakil pagyamanak king kamaray. Takas tati ka panunutam. Idarom ka kuma, ay ikan ka pa iti panawin mo ngagbalbalew. Hagyamanak unay king kamaray. Sapay kumanga raw, tagbalbaliw kan, kabadong. Alawon maray, talagang agbalbaliw akaon. Manipod ita, agarami dakmay titipispan. Ay na, tatabadong. Saan anasaya at tidakes nga apal? Tiket di aramidan nyo, tuladin nyo tinaramid ni kagawad ko anang. Takas ta, tinasaya at nga apal, ako nada. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Fuji Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengag.